minioną sobotę pijany mieszkaniec Jaworzna, kierując Fiatem Bravo, uszkodził przy ulicy Piłsudskiego 5 samochodów. Chwilę później ten sam pijany kierowca uderzył też w znak drogowy na skrzyżowaniu ulic Piłsudskiego i Leśnej. Za sprawcą ruszył świadek zdarzenia. Po wcześniejszym zawiadomieniu policji jechał za pijanym aż do centrum miasta. Jak informuje rzecznik prasowy jaworznickiej komendy, badanie alkomatem wykazało u sprawcy ponad 2 promile alkoholu w wydychanym powietrzu. Policjanci zatrzymali pijanemu kierowcy prawo jazdy. Teraz o jego dalszym losie zadecyduje sąd.